Jepro nang Hoda Kwina ngai dokubuskon nukjakha film ni bisingni nukjakha nang Hoda Kwina ngai kai ni nukuni phasingtei obo hai ta khladi obo hai acting naithokya bwrwi maro chaya nei nukuni phasingtei no mane sada sajak obo hai mana rok khra khlaijak. Abo belai nangmani ko ani nok nokhungni borok rok to mane ta khlaidi mane film ta khlaidi to hiya ba omo hai khlaimani chaya omo hai to hoyano hwnwi mano tobo hai phano mane joto borok to hamjakya je chajakya rok je hamjakya rok borok salayo thanglaiyo phailaio boto thangtwi phaitwi salaio je bono ani hano wngnai rok ani tako buko wngnai rok ani gosti wngnai rok gosti ni borok rok borok lasijakgwi mane dukho nangjagwi to ano sakhano mane nwng to omo hai khe cinema khlaiwi bobai hai hongjago hai sajago nwng si direct sajaya phano chwnglaik khanawo chini bwskango hongjago sajago haini bagwi chwngbo lasio chwngbo kha sawo nono hamya hongjakma khana khe twi ta khlai siri omo hai rok wnwi sajak.